Arak bɔ̈ ke crossing Nile from Western Bank to Eastern Bank. The reason kɔmden cɔl Mawur ajɔr kuan në kɔ̈k. Kɔ̈k kɔ̈k ai kar nɔŋ en bec. Goku bɛ̈n të lääu. Bɛ̈n cï ke bɛ̈n, na bɛ̈n ku kɛɛŋ ke nhial, la we cuk kɔr tënë. Yeŋö? Ɣɔ̈k kuɔn ai dum kɔ bï riɔ̈ɔ̈k. Ku anyɛckë ë mɛi cïn dum pur kek manë. Ë mɛi cïn dum pur kek. Yen ke cakde, wäär pen 9 ku cï pen 12, kɔc FAO ku jɔl a WFP, aake cï food insecurity mapping acï looi in South Sudan. Acïn a single county in Eastern Equatoria në nyuɔɔth na de keek anɔŋ sufficient food. Kɔ̈k aake kën wɔ lɔ. So map den ë ret ëbɛ̈n. County nɔŋ ke ɣɔ̈k anɔŋ sufficient food. So kën en mar yï woŋ kën puɔ̈ɔ̈r. Ë puɔ̈ɔ̈r, ë woŋ ke cɔc cɔn ë cɔk ke cie yic. So kënë ë siasa ka loi rɔt paan Junub Sudan. Acie ba repatriation ɣɔ̈k bɔ̈k bï dhil dhuk ɣänken ke bï ke thïn. Anyicku të dïïtë min bï baai bei, paan amuk ke mïth bɛ̈n bï yiic. Ku acie ɣɔ̈k ke cï dum cam, yen mïth bɛ̈ɛ̈i bï yiic. Aa kɔc ka cïn means ken production tɔ̈, bï ke mïthken bï ke looi. Lakin ë mar, thank you slogan yï Thomas Cirillo ke lueel, ku Equatorial Protection Army. Ë lueel, ë land grab. Cɔn lueel land grab, ë lueel ke Bor ke ye looi. Woŋ, ë woŋ Bor. Cä bä nyiëëŋ loi rɔt. Na lɔr Juba tënë, ye jur liu Juba. Jur ŋic liu Juba, ŋic ake cipo ke liu Juba. Ku kë rɔt miɔɔc ë piny ëbɛ̈n, ku lɔ ke Bor ke grabbing land. Woŋ cï bɛ̈n, ku lɔn cï wɔ kuath buk laar Bor, acïn jur liu thïn. Ciɛɛr atɔ̈ thïn, Liau atɔ̈ thïn, Atuɔ̈r atɔ̈ thïn, ëbɛ̈n dhiën ke Nuɛ̈r ke rou atɔ̈ thïn. Ku lɔ wɔ gär cï warɛgɛ lɔ ɣɔ̈k cä ke jɔr a ɣɔ̈k barrier. Wäär tɔ̈ ke tïn lɔ yï ɣɔ̈k Bor, na wäär cï jäl, go lɔ ka ɣɔ̈k barrier, le warɛgɛ gɔl le ke dhuöc ciëën. So, kënë ayï wɔ nyian de kënë siasa ke loi rɔt. Ayï wɛl tënë, lɔ ka ye ɣɔ̈k, ɣɔ̈k Bor aa riääk cieŋ, ke ka këëk paan Junub. Aa ɣɔ̈k Bor. Aa Bor aa riääk cieŋ Junub, ke ka land grab. Wät amathiën ka kuɔ̈i kek, arɛ̈ɛ̈r tënë Juba cïn piny ca lööm, wala nɔŋ piny cï tɛk ɛn. Ku ye wɔ cï label wɔdhie wɔ ye Bor, wɔ ka land grab. Ku amuk abil ëbɛ̈n Junub, athem. Ë bɛ tääu ë kɔ̈th aya. So, wek, wek Bor kë lɛ̈k wek ke. We yuk ë yɔ̈ɔ̈k, yïn acï rɔt tïŋ cï kɔr. Ku cï kɔc nïïm määr kë cä looi bɛ̈n bei paanë, ke we jäl këde lak paanduön. Lak paanduön bï Junub lɔ̈k dik. Ke we liu thïn, lak bä la rëër paanduön, bä paanduön la looi. Ku nyääŋ bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k kɔ̈k piny. Taban, members of parliament abï ɣök, luel ka against constitution. But na ye constitution cï raan yen implemented, ku aye violated aköl ciɛlic, ke kɔc aa jäl thok piny, ke lueel aŋɛɛl la paanden. Ake lueel ɣɔ̈k aler ŋɛɛl la paanden, ɣɔ̈k ke aler ke paanden. Wën a tök ku yak bɛ̈n miän, a lueel arɛɛkun yak puur, abäk ya cam paanduön. Miöördun ca wei, oil, abï ya cam të cï Upper Nile, acï ber laar bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k yiic. Ku na cï raan bɛ̈n wöŋde bï muk, kënë bɛ̈n bï pïïr cak, ku pïïr riŋ, ke luel arɛɛc, cak lɔ paanden. Ë thaar na le bɛ̈n kë baai, bï ya baai dë, cï bï ya baai. So, lueth acï lëu bï ya cööc kɔ̈u cän kɔc aa riɔ̈c. Yen kɔc riɔ̈c, yen kɔc lɔ̈k nyïn. Ë ganun yeŋö cïn ë tem kɔ̈u ganun. Jam adäk baai ëtök. Ago ŋɛny yïn adäk yïn cï a dola pei. Wäär cou ke 2022. Mogali. Melijo, jälkë. Wek riääk dumkuɔ, gokï jäl. Na jälkë, ke foreign troops lök bɛ̈n ku nyuc yiic. Nɔn raan cï thok kueeu. Acïn raan cï thok kueeu. Yï bï akënë, ee kë cï tääu ë kɔ̈ɔ̈th. Ajël acï tääu ë kɔ̈ɔ̈th. Because bï kɔc wɛl nyïn wei, kë riääk baai. Ku lum one section of a big tribe. Ku jël, I mean, jël profile. Yen ke bï na wäny në rɔt Junub bɛ̈n, jal a tääu ë kɔ̈u. Ala Buɔɔr ke bɛ̈r ke wërda. Lak paanduön. Shirkat ke cä, ë lɔ ke, ë Jumhuria. Ë? Jumhuria ŋa lɔ ke Jumhuria ta Dinka Bor. Cam kɔc yɔŋ thïn. Kë bɛ̈r ke puɔl lak paanduön. Paanduön ë paan piɛth. Acïn kë liu thïn. So kë cï rɔt looi, ke wuɔ̈rkë akek attack. Ku ke caal, acä piŋ fi social media. Ku acä piŋ commissioner jam. Aluel kɔc diäŋ cï döŋ kä, kënë ɣöt diäŋken kä, abï ka attack aya. Akënë thiaan ayï ke caal openly, ku aya akuma. Kë rɔt cɔl akuma responsible. Yen ke jam ke ɣɔc cï döŋ kä, ku kɔc cï döŋ kä abï kek attack. Aa kɔc cie jäl të kënë ke nɔ̈k. So aa option ke rou. Na cä kërë tɔŋ, ke we wuɔc kërë da, ku raan nyääk thar bï lɔ̈k dik, ke we liu thïn. Cakë lök paanden cieŋ we liu thïn. Ku bï lueel da ŋɛk bï lɔ tëde. Ku na bï ŋɛk lɔ tëde, ka cïn kë kɔc rëër Juba. Cïn kë kɔc rëër Juba. Ŋɛk lɔ paande. Cïn kën Juba kunum ke baai, ŋɛk lɔ paande. Të cïn constitution cïn yen violated cï bɛ̈n. Kë lɛ̈k wek jam kën röt thii. Jam kën röt thii. Ë luɛth thɔn acï rɔt lony, yïn col löi. Acïn yic wek aa humiliated. Të wën kɔc cie nïïm ë wek. Ye kë tak ka ye kë loi. Të cïn enɔm piɛth ë paan tï, rï cï bɛ̈n bei ë paan ɣöö. Rï cï bɛ̈n bei. Ye wën lueth töör, lueth aa condone. Të wën yeŋö? Të cïn nɔm piɛth ë paan tï, rï cï bɛ̈n bei. Të cïn nyɛɛi täŋ ë paan tï, rï cï bɛ̈n bei. Acie riɛm ë tök ënë baai bɛ̈ɛ̈i bei. Ee kë ye looi. Wäär cïn we cuɔɔr röl luel wek, we Lost Boys. Yeŋa lɔ international opinion, yeŋa lɔ ë wäär? A we wäär cï we lɔ. Yeŋa cie paan nyic käŋ piny nɔm, ke cïn bï lany na de ke nɔŋ kɔc yɔŋ keek, ku tïŋ cïn we tïŋ. Ë lɔ duɔ̈n. Kë jäl ë we, we kɔc tɔ̈ bï yiic. Wo kɔc lɔ we gɛ̈r wo cï lɔ English wën thɛɛr, wo jiɛɛm, wo ja deer al. Kë lë we, we kɔc tɔ̈ diaspora. Kuɔnykï baai. Kuɔnykï baai, bï baai bï puur. Kuɔnykï baai thukul. Kuɔnykï baai wäl ɣɔ̈k. Yen ke kɔɔrku nɔŋ week. Cän acuɔ nïm kur ku rëër ku looi kakuɔ, ka buk jäl tïŋ abɔ̈ yɔ̈ɔ̈k jälkë. Wɔ kë lueel wɔ la thok ŋuatat, can wɔ riɔ̈c. Kɔckuɔ, kek aa röt looi ke kɔc nyic lööŋ. Kek aa ye constitution wala kuɔtit. Aye ganun lueel la, ku Junub tën akuc ganun. Cïn ganun nyic. Can kɔckuɔ ka röt tääu ke anɔŋ business thith ke looi kek. Aa looi kek Eastern Equatoria, aa looi kek Central Equatoria, aa looi kek Western Equatoria, aa looi kek Upper Nile. Can yïku lueel nyic ku ganun, ku tën akuc ganun. Na cɔl abul, ku jɔl lueel yïn nyic diɛ̈r, ku kɔc aa kuc diɛ̈r, yïn ke tïŋ yïn cuaŋ. Buɔɔr wek ë tïŋ we cuaŋ kuan Junub, nyic duɔ̈n ganun. Thamkë, bï kɔc ke cin maar, ku wek kɔc diäk cï döŋ kä, bï ke tïŋ bï ke kony adë. Kë ciëën wek kɔc tɔ̈ ɣɔ̈k cök, wek ke yeŋö? Run alɔ, we läŋ keek, piɛŋkë kë lueel baai. Piɛŋkë kë lueel baai. Na cï man, të cïn man thïn rɔt bɛ ɣööc. Bɛ̈rkë röt ɣööc röt thii. Thamkë bä dhuk baai. Raan kɔɔr kek ɣɔ̈k acïn të cïn ke jɔɔr thïn ëmënë. Ë mat kënë kɔc kɔ̈u ke bɛ̈n. Ku abɛ la mat kënë kɔc kuc ku abï bɛ̈n. Ayen dik wɔ yï la kur tëtök. Ku buk ye tiit, tiɛɛr ye kuarkuɔ ye tiit, ku tiɛɛr ye wärkuɔ ye tiit. Yen ke kë ciëën lɛ̈k week. So mïth aake bɛ̈ɛ̈i manë, aŋɔ̈ŋ kɔc cin, acïn kony kony keek, cän acie ɣɔ̈k ke thou, ku acie kɔc ke thou. Kën yen wëlkuɔ nïïm, ku ë paan Bor wek kɔc tɔ̈ bï, wek kɔc tɔ̈ bäk thïn, ba wecin juaar, ku ba kɔɔrkë bä ke tïŋ, bï ke kony adë. Wek röthii ku bäny röthii, markë röt nɔŋ kek ke kɔɔrkë bï ke thïïr. Because abï kek attack të luny ke dhul, ke lazim bä tɔ̈ wën ë kek. Yen ke kë bï looi. Ku acïn raan de pei buk ŋɔ̈ɔ̈th wɔ gël, të kën wɔ röt gël wɔ pɛ̈i. Wek ca ke lec rin kë diäŋdït.